Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterna allu anga irkufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretaay Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredaynonay ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techo layinki roso The Promise woyim Gondooro yaanno sasu agani xiinxallo aana yaate layinki roso haa'ne shinqoommo. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa Techo xiinxallonkeno ninke ledo assaahu Paaster Beyyene Baraasiho. Maganu addi asse kaa'laonke. Techo xiinxallo birxicho la'neemmo. Covenant Primer woyim Gondooru eo woyim bitima yaanno birxicho afi'rino. Techora qummeessa assine ha'noyinke base Maganu qaali giddo fulote woyim Zetsaati maxaafi giddo tonaa honsenna ontete aana noote. Tenne sasu afiinni la'ne ka'ne xiinxallonke widira hinge e'neemmoha ikkanno. Hakkuyi albaanni kayi Maganu addi asse kaa'lannonke gede ane ledo huuccatto assi'neemmo. Huucci'no. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira galatami. Assoottonkerira baalaho su'mikki ayirro. Annankenna Mootichanke tenne xiinxallo techo addi assite kaa'lattonkera, addi assite rosiisattonkera, ate ayirrinyira ninke oosokki atootira ikkitara huucci'neemmohe. Gobbanke, daganke addi assite la''attora, Mootichankenna Annanke xibbaho hurre, qarraho furcho ati ikkattora huucci'neemmohe. Illenke ate widira qolle kayinsammora, wodananke atera uyinammora, baattote dhagge muleyi gumulantara noona ate ledo uurrate qixxaambammora kaa'linke. Maassami banxeemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa techo qummeessanke Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'neemmo yannara iillinoommo. Maganu qaali togo yawo. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing really blessed study, and this quarter it is on the promise, which is God's covenant, everlasting covenants. Today is lesson 2, and it is entitled Covenant Primer. And today's memory text is taken from Exodus 19, verse 5. It reads like this: Now therefore, if ye will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Brothers and sisters, please study with us if you speak Sidama language till the end, and if not, similar studies are available in English, among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya, as well as many other languages of the world. So please find the language you speak very well and join us in studying the same content. God bless you. Lots of love from Ethio Agape Bible Study. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔር ለዘለዓለም ብሩክ ይሁን። እግዚአብሔር ረድቶን ደግሞ በቃል ኪዳኑ ላይ በእግዚአብሔር ኪዳን ላይ የ3 ወር ጥናት ጀምረናል። ዛሬ ሁለተኛ ትምህርት ላይ ነው ያለነው። የዛሬ ሁለተኛ ትምህርታችን ርዕስ የሚለው የቃል ኪዳኑ ጅማሮ ወይም ደግሞ covenant primer የሚል ርዕስ አለው። ለዚህ ደግሞ የመግቢያ ጥቅስ መታሰቢያ ጥቅስ ሆኖ የተወሰደው ዘጸአት 19:5 ላይ ያለ ቃል ነው። እንደዚህ ይላል፣ አሁንም ቃሌን በእውነት ብትሰሙ ኪዳኔንም ብትጠብቁ ምድር ሁሉ የኔ ናትና ከአሕዛብ ሁሉ የተመረጠ ርስት ትሆኑልኛላችሁ። የተወደዳችሁ ወገኖች ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት፣ ይሄ ጥናት የሚደረገው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች እንደዚሁም ደግሞ በእንግሊዝኛ እና ሌሎች በርካታ የዓለማችን ቋንቋዎች ተመሳሳይ ጥናት በኢንተርኔት፣ በሬዲዮ፣ በቴሌቪዥን አለ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ተመሳሳይን ይዘት ከእኛ ጋር እንድናጠና በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ጌታ አብዝቶ ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke qummeessa fulote maxaafa 95tte aana la'neemmo yannara leelloommo. Maganu qaali togo yawo. Xaano qaale'ya halaalinta macciishshitiniro gondooro'yano agadhitiniro anewa hajajantiniro baatto baala anetena daga baalate doorantiyo daga ወይም manna ወይም iqqa ikkitinae yaanno. Maganu maassamiyoha ikko. Tenne aana addi addi hedooti Paaster Beyyene ledo kayinseemmohu. Hanni Paaster, tenne aana Maganu rosiiseyohere roorenka Nohi ledo amadaminohunniiti techo xiinxallonke torbitaahu. Abirahaami ledo noore kayinseemmo, Muse ledo noore kayinseemmo, haaro gondooro yineemmohano the new covenant yinayihano kayinseemmona, hanni konne baala isi gondooru maati yaannohunni, covenant basics yaannohunni ka'e kayisattonke. Maganu ledokki ikko. Xiinxallonke widira hinge'neemmo. Maassami. Baalankanni Mootichu Yesuusi Kiristoosi su'minni keere heedhinoonni yaate hasi'reemmo. Techonke xiinxallo hanafate balaxe sa'uti malabbannoro shiima geeshsha kayisate hasi'reemmo. Sa'u lamalara Maganu gordonna gobba baatto kalaqita gordohonna baattote aana heedhare baala asse kalaqi gara, Maganu kalaqaancho ikkinota afa lowo egenno ikkitinota la'nummo. Hakkuyinni kayinse mannu kalaqami garano la'nummo. Mannu wolu kalaqama gede ikkikkinni, mannu wole kalaqamawiinni mayinni baxxarano la'nummo. Umita Maganu manna umisi dani kalaqino, wole kalaqama umisi dani kalaqantino kalaqama wole dino, mitte iseeti. Layikkita mannu wole kalaqamawi baxxahu egennaamoho, mannu xiinxallo afi'no, egenno afi'no. Wole kalaqama mannu afi'no geeshshi egenno afidhinoti dino. Sayikkita mannu Magano anganni kalaqamino, wole kalaqama baala qaalu calla kalaqamme yaanni coyi'rita kalaqantino, mannu kayi manna kalaqi wote kayinni angasinni amade kalaqino, hakkuno mannu addiha ikkinota leellishawo. Hakkoye calla ikkikkinni manna kalaqi wote amaale assinoonnita la'neemmo. Gordoho Aawi, Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani amaalantinota la'neemmo. Annu, Beettu, Qullaawu Ayyaani amaalantino diyaannona, kayinni mayyaanno qaali no? Amme manna kalanqona yaanno. Mittichu manchi callu amme manna kalanqona diyaanno. Amme kalanqona yaate mittu ale ikkitino wolqa hasiissanno yaate. Na uminke daninni manna kalanqona yine amaalammoonnihu, manna Maganu amaalamihu manna kalaqiwote callaati. Manna kalaqihu gedensaanni lowo geeshsha danchaho, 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 danchaho yaanni harihu gedensaanni, manna kalaqi kaihu gedensaanni labbaahanna meyata asse kalaqe lowo geeshsha danchaho. Na Hakko manna kalaqi wote Maganu doodhate doodhate mabte ledooti doodha mannu baxikki giddete sanote amade Maganu hajajama gede asse dikalaqinona umisi doorsha afi'noha asseeti kalaqino. Baxiro Maganu harunsa giwi ikkiro agura asseeti. Baxiro heeshsho doodha giwiro reyo doodha baxiro gurara hara giwiro qiniitira hige hara asse danchanna busha badde affino surre oye hattoonniiti kalaqinohuna mannu Maganu uyinosi mabte horonsire Maganu ittooti yiino haqqichooti ittooti tenne haqqicho ittoha ikkiro reyatto. Mannu Maganoho hajajama giwe ittinoonte yiinota ite gannatete fulino. Hakkuyi gedensaanni Maganu xaano mannu ledo noo xaadooshshe diagurino. Maganu manna hase gannate dayino. Addaami Heewaaninna hamashshote hasaawiyote mitte uyinote hexxo no. Mayyitaate mitte hatti hexxo atenna hamashshote coyira atenna meyaate mereero diinimma woreemmo. Lamunku diina ikkitinanni. Hamashshote sirchinna meyaate sirchi Heewaani sirchi diina ikkiera gerera. እና hamashshote sirchi meyaate ilamaahu sirchi lekka cancanaho. Meyaatewi ilamaahu kayi hamashshu umo cancanaho. Hattoo hexxo hatti baara hexxooti. Gata manna Maganu agurinokkita kultaate. Meyaatewi ilamannohu yinihu Yesuusaati. Yesuusi arbira Masihichu ilame hamashshunniha woy Sheexaanunniha umo cancanannota, Sheexaanu kayi isita lekka masqalaho dawete aana qasaata kulta hexxooti yaate. Hakkooti ronsoommo. Hakkuyi gedensaannina mannunna Maganu mereero noo xaadooshshi hiittooha ikki? Yitaayote aana techo la'neemmohu techonke xiinxallo gondooru daafiraati. Gondooru daafiraati. Gondooru Maganu mannu ledo gondooro einotaati la'neemmohu. Gondooro yoommo qaali covenant yaanno Ingilizinyu qaaleeti. Qaal kidaan yaanno Amaarinyuyi gondooroho. Mayyaate hatto yaa gondooroho woyim covenant yaanno qaali Buluy Kidaanete akkalu gondooriha calla lame xibbenna settana lamala hige borreessamino. Lamu mereero lamu manchi mereero assinanni xaarooti gondooroho yinanni. Lamu manni mereero assinanni xaarooti. Didiigamanno diigate didandiinanni. Mannunna Maganu mereerono ikkate dandaanno hakku gondooru. Mito mitote kayinni mannu widoonni mannu gee marcho asseemmo yaanno wolqa afi'nokki daafira Maganu widoonni calla iso callaati. Isi calla mannaho uyino hexxooti yaate. Tenne asseemmohe, tenne asseemmohe, gatiseemmohe yee isi ani adheemmoholla isi yaanno mito mitowa. Mito mitowa kayi mannuno Maganuno ani tenne asseemmo hattono tenne assatto yaanni eino gondooro la'neemmo maxaafu giddo. Na gondooro yinanni wote kaajjadoho. Labbaahunna meyaati adhamaa wote gondooru no. Xaaro eao. Xaanni kayise kayise labbaahu afi'nori baalu hatte adhinota meyaate nibrate ikkitata meyaati lamunku mittee hee'rara wole laikkinni mimmito ayirrise mimmito ledo sumuu yee hee'rara mimmitoho ammanaminoha ikkara yaannohu gondooruno adhamaa wote yaate. Hakku gondoori kaajjiyo. Gondooro yaanno qaali nuzaazete yinanni qaali ledo mitte ha'rawo. Hundasi kaimasi la'nanni wote mayyaate mittichu manchi reyanno wote coyi'ranno qaali lowo geeshsha kaajjino qaaleeti. Isi reyiro nafa lubbote hee're reyanni hee're mannu noowa ikko woy woraqatu aana borreesse coyi'no qaali higgenniwa nafa mare kaajjado qaaleeti. Didiingayi hakkoye qaale. Annu beetto reyanni hee're tenne assie yee Coyi'nota beettu lubbote hee're didiigawo, horo ayino ikkeenna hakkoye annisi lubbote hee're asse yiinore assikkinni digatawo danchu beetti. Na hattoo kaajjadooti gondooroho yinannihu diigamaakkiho yaate. Cubbuyi ka'nohunni mannunna Maganu mereero noo xaadooshshi bai wote Maganu mannu ledo addi addi ayinati yannara gondooro eota Maganu qaali kulaanke. Nohi ledo gondooro eeo, Abiraami ledo Abiraamira uyino gondoori no, xaaro no, Muse ledo eoti no, Israeelete ooso ledo eo xaaro no, gondoori no. Hakkuyi kae Addis Kidaanete no mannirano Maganu eo gondoori no yaate. Konneeti techonke la'neemmo. Haranchuyi xawinse la'neemmo shiima geeshsha tirrena Muse ma konne Nohira xa Maganu assara hediyore assara hediyore daanni noo richo daggayi noo ba'a balaxe kulinosi. Tenne alame ani waayinni hunayi noommona waayinni tenne alame hunate hede noommona atenna ate minni manna kayinni gatiseemmo'ne. Zefixirati leenna tonaa settete la togoo hedo noo anera hedosi balaxe kulino tenne alame ba'ayi no ate kayi gatiseemmohe. Yee hedo gondoorino. Abiraami ra eeo gondoorino no. Abiraamira eeo gondoori ate batiseemmohe ani garekki batiseemmohe maassireemmohe ate maassi'nari maassantewore ikkitawo ate runtaari rumantewore ikkitawo garekki batiseemmohe Ate sirchinni daga baala gatisannohu ilamanno. Ate sirchi daga baala maassantahu. Hatto yaa daga baala maassantahu Yesuusira mirootina albira gatisaanchu isi sirchi Abiraami sirchi giddonni ilamaata balaxe konne qaale eeyosi Maganu. Inna Ibiraawuyaani lee tonaa sasete la'neemmote Maganu Abiraamira hexxo uyisi halaalintanni maassi'ranni maassi'reemmohe, batisayi batiseemmohe yee isinni roorrohu wolu nookki daafira umisi su'mi xaari yaanno Maganu. Aye su'mi xaarayya Maganu gewu. Maganu isi xaarateno ma qarriseennasi xaara. Aye waajje xaara. Maganu manna baxaa daafira mannu Maganunota ammanaakki daafira Maganu umisi nafa manna ammansiisate xaara coyi'rannaati la'neemmo. Xairaawoote kayinni umisi qaalinni umisi su'minni xaarino yaanno. Maganu baxille ikkino daafira calla ikkiina maqadseennasi xaaraasi xaarikkinni coyi're giwittoro baxittoro ammani giwittoro aguri yaateno dandaanno. Balaale umisi gondooro ateno maqadisisi baxillisi ka'nohunni ikkiina ayesi iso giddeessannohu giddeessahu dino baxillesi agurranno. Hakkiichinni Abiraami ledo qaale calla ikkikki Israeelete oosorano Israeelete ooso ledo eino qaale. Ati tonaa honse kiiro lee la'neemmote ki'ne ane hajajantine ikkiro baxxitinoonni daga ikkitinanni. Mangise'ya qeesoota kaahinaate ikkitinanni, xalala daga ikkitinanni, umi'ya Maganu dagaati yinanni daga ikkitinanni yee kulino. Hakku kayinni ajajanturooti, ajajantiniha ikko. Ajajama hoggurona, ajajama hogguro insano wole daga gedeete baxxitino dino yaate. Na tini kuni Maganu mannu ledo eino gondoori baalu kaajjadoho. Maganu widoonni diigamaaha dikkino. Ninke kayinni gimbummoha ikkiro giddetenni Maganu ninke oso hakkoye gondoorosi diwonshawo ninke gimbummoro. Ikkina Maganu kayinni asseemmo yinore assate ammanamino Maganooti. Hanni xa shiimicho geeshsha tirre la'no. Nohi ledo ei gondoori hiittooho yine la'no. Matsaaf Qiddusinke gondooroho yaanno qaale qaal kidaani yaanno qaale maxaafu qiddusanke giddo anabbambeemmohu Nohi ledo ei gondoori aanaati. Wolewa dila'neemmo. Maganu ate ledo gondooro'ya uurriseemmo yaa. Digondooro eemmo yaanna gondooro'ya uurriseemmo yaa. Atinna labballu oosokki, seennu oosokki, galtekki, galtekki oosono, galtekki galtekkino ooso galtekkino oosokkino oosokki galteno galtekkino oosokkino oosokki galteno markawe e'ine tenne alame ani hunayi noommona ati kayi galtekkino oosokkino oosokki oosono hakkiichira e'inanni diba'ina yee Maganu Nohi ledo einohu gondooro no yaate. Maganu hedosi kulinosi Nohira hedo hedewore balaxe kulino. Tenne alame huneemmo wayin huneemmo. Wayi huneemmote kayi atinna galtekki diba'ina. Qaalesi ayirrisaho Maganu. Asseemmo yiinota assawo Magano, asse leellishawo Magano, dikaphaa Magano, didogaa Magano. Hakkoye gondoorosi agarawo Maganootina Nohinna minisi manna baate wayinni gatisate eino gondooro Maganu wonshinotaati la'neemmo. Gondooro yinannihu lamu manchi mimmitu ledo eao xaarooti. Konne darga Maganunna Nohi mimmitu ledo de'ino xaaro Maganoholla hexxo yinosi. Nohi macciishshate ishshi adhatella konne darga noosi. Ishshi adhate. Giwiha ikkiro dihasi'reemmo yee agurate dandaanno. Maganoho Magan mittoho isootilla konne darga konne asseemmo yee. Na Nohi ishi ammanate isaati. Ammanihu gedensaanni hajajamate hasiisawo. Hakkuyi gedensaanni hakkuyi assiyo Maganu Nohiranna Nohi mine mannira asseemmo yiino qaale gondooro hiiqqikkinni alame tenne baate wayinni huni wote Nohinna minisi manna gatisinota qaalu kulaanke yaate. Atenna Maganu mayyaanno ate ledo kayinni gondooro'ya uurriseemmo. ዘፍጥረት ሌቱን አፈተተ ቃል ኪዳንን አቆማለሁ uurriseemmo. Kaajjado qaale. Maganu gondoori uurriyo gondoro. Kawanna ka'a kawanna ka'a higaa gondoro dikkino. Galagale laeemmanni yaannoha dikkino Maganu. Yiihu gedensaanni kaajjadoho yaate. Nohi tenne alame waate wayinni hunate hedo nooena ate kayinni gatisammoherano gatisawa gatano dandeemmo dino. Xa atera gatiseemmo yeeno qaale ammohera dandeemmo digatiseemmo yeeno diyeemmona gatisammoherano gatisawa gatano dandeemmo hanni gedensaa la'neemmo hattoo hakkoommero hakku gondoori hiittoo gondoorooti Nohi dirosi wo'ma waajjate aana hee'ra waajja hee'ra Maganu kayinni addi asse kaajjado gondo ate gatiseemmo gatiseemmo hakkuyi gedensaanni Nohi waajjikkinni hee'rino yaate wayi daa geeshsha Maganu gondoori kaajjadoho gondooro'ya uurriseemmoti yee coyi'no. Maganu tenne alame wayinni hunihu gedensaannino Nohinna minisi manni gatihu gedensaanni xaano layikkita Nohi ledo qaale eino. Gondooro eino. Mayyaanno gondoorooti hakku? Honsikki fooliishsho kiiro tonaa ontenna tonaa lee la'nanni woyte kalaqamu maxaafa anenna ate mereero lubbo afidhino kalaqama baala maala uddidhino kalaqama baalate mereero gondooro'ya qaageemmo. Maala uddidhino baala laakkita wayinni duneemmo. Baate wayi layikkita didantinanni. Hakkoye gondooro eino layikkita. Hakkuyira malaate asse iima maganiseemo wori. Maganiseemo la'nanni wote hatti maganiseemo afidhino no yaate kultaankere. Maganu gondooro qaagiissanno. Maganu xaaro xawisse kultaanke yaate. Na hakkuyinni kayise Maganu qaalesi agadhe alame wayinni hune degenni. Xaano albira dino. Mito mito wote sae sae mitto qacha mitto qarqara hunannohu wayi daye egenniyo. Kayi alame gudise mitteenni kalqe baala hunawo wayi hakkuyi kawa daye degenniyo. Mitu mitu manni kuni baate waati yinannihu no yannara ikkehu alame baala mittee huniyo waa dikkiyo mitta kawa calla mitto qacha calla huniyo yaanno noohu. Maxaafu kaa yaannonkehu noo yannara iilliyo wayi dayino wayi alame baala mittuno gatikki manna baala kalaqama baala huneenna Maganu haaro xinta Nohi widoonni hige kayiseenna mannu baalu Nohi widoonni ilaminota maxaafu kulanke dite dite kunnira hakkuyinni Maganu tenne alame layikkita dihuneemmo yiihu gedensaanni mito mito wote lolahu kae mito mitore huninowi mannu reyinowi noona kayinni mannu gudisame alame gudisante gooffino yanna dianfeemmo albirano deedha Maganu gondoorosi agara Maganooti. Muse ledo eino gondoori konne ikkinota la'noommo. Abiraami ledo Abiraamira eino Abiraami ledo eino gondoorira maati? Maassidhaa heere maassi'reemmonsa. Kalaqamu maxaafa 12 Zafixirati fooliishsho 12 kiiro mittu sasu geeshsha nooha. Maassidhaa heere maassi'reemmonsa. Runtaa heere rumeemmonsa. Gobbate gare baala atenni maassantawo. Gobbate gare baala atee maassantawo. Maganu Abiraami bayira daga asseemmo. Su'makkino maassi'reemmo. Su'makkino maassi'reemmo. 12 fooliishsho aana. 11 fooliishsho aana Baabilooni gimbe loosuri su'minsara qarranti. Su'mansa woshshiishi'rate. Abiraamira mayyii su'ma diateeti woshshiira su'makki bayira assi'ratto diateetina ani asseemmote su'ma bayira. Bayira assahu Magano. Su'mikki woshshama gede assahu Magano. Bayiraho. Bayira akkateeti woluunni roorte leellitaraati. Baabeeli manni gimbe loossino. Maganu kayi ate su'makki ani gotti asseemmo. Xontahere runtahere rumantiyore asseemmo. Baala daga baalate iima assanto. Maassi'reemmohe. Maassi'reemmohe yaanno qaali maassote yaanno qaali kalaqamu maxaafi giddo calla settayina settege borreessame. Abirahaami Maganu qaale isiyote samme dikkino. Abirahaamino assaare kule ati assatto maatiyya? Abirahaami minekki qaekki lophootto baatto agurte fuli. Mamira an leellisheemmo darga sammite yiinosi yaate. Na hatto assittoha ikkiro ani maassi'reemmohe ate sirchinni daga baala maassantaho. Hatto yaa Mootichu Yesuusi Kiristoosi Masihichu Abiraami sirchinni ilamannotaati. Maganu gondoro eohu xaaro eohu Abiraami ledo. Galaatiya sase leete la'neemmo. Galaatiya sasenna Galaatiya la'neemmohuno sasenna leete la'neemmohu hakkonneeti yaate. Gatisaanchu Abiraami sirchinni ilamanno gede ti konne darga coyi'no. Hakkoye Maganu maassi'rasira Abirahaami Maganu hajajo agadhate hasiissanno. Maganu assinore assinirooti Maganu maassi'ranno. Maganu gobbakki agurte fulinosi ilamootto qae agure fuliyo ammaniyo yaate. Umiti ammanate ammaniyo. Abirahaami lamalayina ontu diri geerchooti. Geerchu manchi gobbasi ilamiyo qae lophiyo qae agure fula ammana hasiissanno. Hakko dargi lophiyo dargaati Abirahaamira. Lophiyo darga qaeno afi'no, dureessa Abirahaam baattono afi'no, lalono afi'no, gereewono afi'no. Hiikkaa xa konne baala adhe fulannonso agure fulawo? Qaesina hakko iso albira marirona mamaati eaahu mare eannohu minu noosi. Lamalayina ontu diri qae agurre difullayi. Loosate wolqano dino. Abrahaam konne baala xa'mino. Maganu fuli yiiro fulate. Fulate. Fiixano afi'no, gareno afi'no, fiixasino garesino agure Maganu fuliiro fulate agure fuli. Maala'linannihu mamira ha'rarono afikkinniiti. Konne darga hadhe konne darga ofollino dini. Ani leellisheemmo darga sammi tari. Abirahaami baala Maganoho oye Maganinosina hajajamino yaate. Hakkuyinni ka'nohunni Abirahaaminna Maganu mereero noo xaadooshshi kaajje kaajje ha'rino. Abirahaami ammani ammanasi loosu leellishi. Ammanasi loosu leellishi. Lamenta afi'noho yaate. Ammana calla ikkikkinni loosu leeltawo ammanaati Abirahaami giddo no. Fuli yinisi wote fuli. Mitte hige calla dikkino Abirahaam ammanino. Hakkoye mitto beettosi yinoha gorrie ane sayisse kakkalo asse yii woteno ammanino. Maganu baxisa ammanino. Geerchu hee're beetto lattoni woteno ammanino. Maganu yinota ammaninokki yanna Abirahaamiti shiimate. Mito mito wote Abirahaami no manchohona kayi Maganu yinota Abirahaami ammanino. Maganuno gondoorosi Abirahaami ledo eino gondooro wonshinota la'neemmo. Hakkii kayisena Muse ledono Maganu gondooro eino. Muse ledo. ዘጸአት መጽሐፍ lee kiiro mitte settu geeshsha nooha la'neemmote Muse ledo eino gondoori maati? Feriooni baxikkin sanosi qasame giddete jawaata anga'yanni Israeelete ooso hadhaa gede agurawo. Hendaakki tewetin Feriooni anganni wolu fushshaahu hatte daga ayino dino Maganu agurra. Sano qaseete amadeyo togo assi. Maganu baxikki giddete Israeelete ooso jawaata anga'ya Feriooni agureenna hadhanno. Ani Abiraamira Yisaaqi Abiraami ledo Yisaaqi ledo Yaaqoobi ledo insa ledo hasaawummo wote insara leellummonsa wote eoommohu gondooru no. Tenne shorrantine daggine ofoltinoonni baatto Kana'aani zare'ne ki'ne sirchi ragi'rawo yee eoommo xaaro noona xaatte xaaro wonsheemmo ani. Hakko gondoori wo'maata. Israeelete ooso wi'la macciishshoommo ani, raarensa macciishshoommo. Annuwinsa ledo eoommo gondoorono xa qaagayi noommo. Israeelete ooso Gibitsete borojjimmanni diriirtino anga'yanni gatise fushsheemmonsa. Ani anera ikkitaa gede asse adheemmonsa galagale. Abirahamira, Yisaaqira, Yaaqoobira xaaroommonsa baatto ragisiiseemmonsa. Togo tawo togo yaanno gondoorooti Maganu Muse ledo eino. Muse Feriooni albaanni mare uurri wote Konne gondooro Maganu qaale adheeti fulinohu. Diwaajjino. Feriooni wottaaddara afi'no, woxu wolqa afi'no. Fariooninna Muse horo dixaaddaare. Wolqaataamoho Fariooni. Maganu kayinni Farioonira aliidi wolqaataamo. Ayeno ammana hoongoommero Fariooni albaanni uurrine tenne tenne assi diyinanni. Ammanino daafiraati. Mare Feriooni albaanni uurri. Mare kulinsa wote Israeelete ooso loosu amadantino daafira diammantino. Diammantino. Umo diammantinona sunu sunuyi Muse leellishayi leellishayi Maganu soyinosi gede xaggeten addi addi ayinete doogo leellishanna gedensaanni gamu ammantino. Gamu goofimarchu geya diammante, ammantinokki doogote aana gooffino gudisante, ammantinori kayinni Maganu uyinonsa baatto e'ino yaate. Maganu Abiraamira garesira Kana'aani tenne shorrantine dagginoonni baatto ki'ne ragidhinanni yee eino gondooro lowo diri gedensaanni wonshino yaate. Asseemmo no assino yaate. Mito mito dode layikki soodo assa, sayikki soodo assa Maganu keeshshaana keeshsho lakkiina kayinni Maganu asseemmo yinota asse leellishaa Maganoho. Nohi baate wayi gatiseemmo yii gatisisi. Abiraami maassi'reemmo sirchikki bati'raa yii maassi'risi sirchisino bati'ri. Daga baala ate sirchi maassantawo yii. Daga baala maassi'rannohu Yesuusi Abiraami sirchi ilami. Abiraami Yisaaqi, Yisaaqi Yaaqoobi, Yaaqoobi 12 ooso, 12 ooso giddo Yihudu Yihudaati yinanni sirchinni Yesuusi Kiristoosi Daawiti mininni ilami. Abiraami sirchi yaate. Kunnira Maganu asseemmo yinore asse leellishaate. Maganu gondoori eltote ledo amadamino. Ayino Museno ikko Abiraamino ikko Nohino ikko insa keeraano ikkitino daafira cubbo afidhinokkire ikkitino daafira dikkino. Mannaho yinoonnihu baalu cubbo afi'nokkihu ayino dino. Eltosi aana uurrinohu Maganu gondoori. Maganu gondoori. Maganu dagasi ledo addi ayinati xaadooshshe afi'no. Israeelete ooso ledo haaro gondooro eino. Israeelete ooso ledo no. Maganu haaro gondooro eino. Tonaa honsikki fooliishshote xaati la'nanni wote ki'ne ane hajajantiniha ikkiro wole daganninni baxxitinoonnire ikkitinanni. Ane umi'ya daga ikkitinanni. Mannu baalu tini Maganu dagaati. Kuna Maganu daga tini yee insa Maganu baxille daga baalate lallabbaa gede Israeelete ooso doorino. Insawiinni gatisaanchu lamaa gede Israeelete ooso doorino. Hajajonsa hajajosi yijoota ki'ne tenne hajajo'ya agadhitiniha ikkiro daga baalatenni ki'ne baxxitinoonnire ikkitinanni yinonsa. Na kayinni hajajantiniha ikkiro Israeelete ooso dihajajantino Maganoho. Hajajantinokki daafira baxxitinore ikkitaa mikinaati dino, insano wole daga gedeereetilla yaate. Higgesi uyinonsa, hajajosi uyinonsa. Balaxe gatisinsahu gedensaanni, fushshinsahu gedensaanni, borojjimmate fushshinsahu gedensaanni ani Maganoho borojjimmatenni fushshoommo'ne Maganooti yee xa tenne tenne asse yee uyino. Borojjimmate fulinohu Maganoho hajajama. Gatinohu Maganoho hajajama. Magano hajajama gattino dino Maganu mannu sammi mullalla gatawo baxita ikkirono gatawo yitaare. Likkete diloosinke gante. Maganu eltosinni gatisino. Wo'muyi wo'ma diloosinkenna elto mitteenni gamba yite digatisino. Maganu elto mitte gamba yite dikkino gatisiyonke. Maganu elto calla ጸጋው grace eltosi calla gantoommo. Ikkollana gantummohu gedensaanni kayinni eltosinni gattewori Mooticha Yesuus Kiristoosa ammantewori ammanansa halaalaancho ikkitinota anfannihu loosisinni ajajantanni Maganoho ajajantiro. Maganu cubbuyi gatisa. Ikki gatisihu gedensaanni baxxini gede cubbu ledo mitteenni heedhe diya. Gatinohu eltosinni gatinohu Maganoho ajajama yaate. Goofimarchoho la'neemmohu haaro gondooro. Nohi ledo ei gondooro la'nummo, Abiraami ledo eiha la'nummo, Muse ledo Maganu gondooro einoha la'nummo, Israeelete ooso ledo gondooro einoha la'nummo. Haaro gondooro la'neemmo. Ermiyaasi sajjina mitte kiiro sajjina mitte sajjina sasu geeshshano la'neemmo kunaati yaa Maganu. Israeelete oosonna Yihudu mini ledo haaro gondooro eemmo. Israeeletenna Yihudu mini ledo haaro gondooro eeemmoti yanna daggawo yaanno Maganu. Gibitsete gobbanni fushshoommonsa, angansa amade annuwinsa ledo fushshummonsa wote eummo gondoori gedeha ikkikki haaro gondooro eemmo. Hakka wote Gibitsete fushshummonsa wote Feriooni angayi gatisummonsa wote insa ledo eoommo gondooru noona, Israeele ooso kayinni qaalinsa diuurritino, diajajantino, ubbino. Kunnira Maganu haaro gondooro eemmo xa. Taaga hajajantiniha ikkiro ki'ne baxxitinoonni daga ikkitinanni yiinsa wote mayite e'ino qaale Maganoho Maganu yaannore baala assineemmo yite diassitino gedensaanni insano wole daga gede haqqahonna kinchoho sagaddaa ikkitino ubbino yaate. Konnira Maganu xa haaro gondooro eeemmo yaate. Maaraati Israeelete ooso ubbuhu? Maganu yaannore baala assineemmo yitu. Maganu hajajo gudisan agadhineemmo yitu. Agadha hoogu maaraati? Mannu woga mannu siraate mannu woga Maganu qaalinni aliidita ikkite hadhino sunu sunun Israeelete ooso giddo. Mannu Maganu higge agurranna mannu loonso higge anga togo assite hayishshidhe sinayote konne konne ayirrisse sambata ayirrinsayi gara Maganu yinokkita likkete aleenni kaajjiteyo higge fushshite usuru mine assiteyo mannu Magano seekke afaakki gede assiteyo. Israeelete astamaare Magano xawisse kulate aqime diafidhino. Magano Magano Maganu qaali yaanno gede Maganu dana halaalaancho danasi dibbe Maganu ikkiyokkiha wole dana tamaarsiissino. Israeelete ooso ubbeohu mittu mikinaati maati? Higge Maganunnita uminsa wolqayi agadhateeti hasidhinohu. Uminsa wolqayi loosinsayi gatate wo'naa'litino. Kunni daafira ubbino. Maalinsayi hexxitino. Ubbino. Mannu aana rosiissaari astamaarootu lowo duha Maganu worinokki duha wortino. Hakkuyi ka'nohunni Israeelete ooso ubbe hakko calla ikkikki Maganu ninke callinkeeti. Ninkeeti baxxinoommo manni. Dukko dukkidhe togo huxxa huxxidhe Maganu xawaabba woleho iillishate hasiisannansa uminsara calla amadde keeshshitino. Caabbicho xalsa didandiitino. Assineemmo yiturono assate dandiitino. Maganu yonkore baala hajajammeemmo yito ikkina worqete loonsoonni siito loosiisidhe hakko siito konneeti Maganinke Gibitsete fushshiyonke yitino shiima yanna gedensaanni. Kunnira Maganu haaro gondooro eemmo. Umi gondoori makkeenna daga Israeelete ooso diiggino umi gondooro. Umu gondoori aana Maganu higge kinchu aanaati borreessantehu, layinki gondoori aana Maganu wodaninsa giddo tsaafino. Higge'ya wodaninsa giddo borreesseemmo. Maganu higgesi wodaninke giddo borreessaa wote Maganu higge uminke amanyootenke ikkitaa yaate. Di wolu rosiiseennanke di wo'naalle xa Maganu higge agareemmo xa agare galeemmo yine agarreemmota ikkitukkinni wodaninke giddo borreessantino daafira heeshshonke kifile ikkitaa yaate. Taaga wo'naalle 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 agarate wo'naalle hoongoommota xa wodaninke giddo tsaafantino daafira agarate dayirtawo yaate. Haaro gondooro e'eemmo. Haaro gondooro yaanno qaale koye calla balanxe Maxaafu Qidduusete giddo balanxe anfeemmo koyeeti. Wolewa dianfe. Ermiyaasi sajjiina mitte hakkuyi gedensa anfeemmona gin Ermiyaasi maxaafi giddo nabbambammo geeshsha dino kuni qaali. Haaro gondooro e'eemmo. Ermiyaasi sajjiina mitte, sajjiina mittenna sajjiina sasete geeshsha no aana. Haaru gondoori xaano Maganoho umosiiti haaro gondooro uyino. Saagahu gede. Haaro gondooro haaru gondooro loosu aana hosaa gede assahuno kaa'lahuno isooti. Higge'ya wodaninsa giddo tsaafeemmo. Yihu gedensaa sajjiina shoolki kiiro aana ku'u ku'uyira Magano afi yee dirosiisawe. Shiimuyi jammarte jawu geeshsha affannoe yaa haaru gondoori. Mayira? Maganu higge, Maganu dani mannu wodani giddo borreessama. Akkalu gondoorira Maganoho soqqantaari daga Maganu daafira seekkite affaakki gede dibbe hooltino. Haaru gondoorira kayinni Maganu manna mannu ledo noo Maganunna mannu mereero noo xaadooshshi lowo geeshsha shiqinoha ikkawo daafira mannu Magano roore afawo. Koye Ayihudootu woga konne assi, tenne assi, konne assitooti ta higguwa Maganu yinokkiti mannu siraati Mannu Magano seekke afaakki gede diwiyo, haaru gondoori kayinni haaru gondoori giddo hakku deera. Mannu Magano afate wo'maho. Magano afa kayi heeshshote yaanno. Yohaannisi tonaa lamalanna sasete yaanno. Maganu mannunniha cubbonsa gatone. Maganu mannu ledo noosi xaadooshshe kaajjishawo. Maganu elto hee'rawo mannu haaru gondoori haaro gondooro eeemmo higge'ya wodaninsa aana xaafeemmo taaga kinchu aana xaafantino higge mannu agadhate dandiinokki daafira xa higge'ya haaru gondoora wodaninsa wodani xa haaru gondoori giddono Maganu higge noolla diba'ino dargisella soorramino taaga kinchu aana xaafantino xa mannu wodani giddo xaafante borreessante Kinchu aana xaafantinota borreessantino higge agadhate shiima geya ayirritinona, wodanu giddo borreessantino higge agadha kayinni diayirritanno. Konnira xa techonke xiinxallo haranchuyi maati? Maganu mannu ledo eino gondoorooti yaate. Hunda Addaami ledo, Addaami sirchinni, Hewaani sirchinni hamashsho cancananno, hamashshu umo kada ilamaata kuli. Nohi ledo atenna mini mannakki duneemmo yee. ei. Baate wayi dayi gedensaannino tenne alame layikkita wayinni duneemmo yee ei. Abiraami ledo gondooro ei. Maasidhaahe maassi'reemmonsa, runtaahe rumeemmonsa. Ate sirchinni daga baala maassantawo. Gosa baala maassantawo. Muse ledo wolqa'ya cigile'ya Israeelete ooso Gibitsete baatto fushsheemmo. Fultu gedensaanni Gibitsete fulino manni ledo no xaaro gondooro ei. Ki'ne baxxitinoonni daga ikkitinanni. Ajajantine. Goofimarchoho wona mannu Maganu hajajonkere baala assineemmo yiino qaale assate dandiinokki daafira uwino daafira rosiissaari Maganu seekkite rosiisa hoggino daafira Maganu dana mannaho xawisse leelate leellishate dandiitinokki daafira Maganu Israeelete ooso ledo qafadanteyowiinni daggu gedensaanni haaro gondooro einota la'neemmo yaate. Techonke xiinxallo gondooru daafiraati. Gondooru maatirono la'noommo yaate. Tenneeti techonke xiinxallo kultaankehu. Magano huucci'ne techonke xiinxallo koye uurrinseemmo. Maganonkenna Annanke galatu guweenyote Maganinkera ikko. Ati manna ayirrisatto gara laeemmo wote lowo geya dhaggeessi'reemmo, Mooticha'ya. Ninke ayeooti? Ninke maati ate ledo gondooro e'neemmori? Ninke maati ati togo assite la''attonkeri? Shiimaaddaho ninke ati jawa Maganooti. Shiimaaddaho yite ninke mishittokkinni ninke ledo xaadooshshe assatto daafira, ikki wote ate ille ninke aana noo daafira galattineemmohe. Addaami ledo eetto gondooro wonshitto beettikki Yesuusi Kiristoosi ilame hamashshu umo canccani. Nohi ledo eitto qaale wonshitto. Maalame tini ba'u wote atera ammanaminohu Nohi baikki gati. Tenne alame layikkita baate wayinni duneemmo yootto qaaleno wonshitto, xaa geeshsha tini alame wayinni diba'ino, galagalte hakkuyi gedensaanni. Abiraami ledo eitto qaaleno wonshitto, Abiraami sirchinni daga baala maassantawo yoottona. Beettikki Yesuusi Kiristoosi maassi'raanke baalu hakkii ilami. Asseemmo yoottoha baala assatto Magano, gondoorokki wonshatto Magano ikkoottota anfe ate fajjoyi ha'nammora, ate fajjoyi uurrinammora, qaalikki yiinota calla kullammora kaa'linke. Galatu ate Maganinkera ikko. Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Maganu maassamino hekko baxantino roduuwa techo xiinxallonke konni daninni danchu gari gooffino. Maganu maassamino hekko. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalara all future generations woyim daggawo ilama baala yaannohu aana xiinxallo assineemmoha ikkawo yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke paaster wona Magano galationke daafo konni gundeemmoha ikkawo. Mootichu maassiro'ne, Maganu gobbanke, daganke, baattonke maarosi atootisi lao maassamme.